Apa macam? So, tunggu lagi. Ini kali saya kata, kalau orang cerita kepada orang lain, saya tidak akan lalu lagi. Langsung bersatu sampai di mana. Saya buatlah ini kerja. Hingga satu hari saya pergi ke kawasan penguburan orang-orang Kristian. Dalam agama Kristian Katolik, dia punya tempat penguburan sangat cantik. Dia ada pokok-pokok bunga cukup cantik. Dan saya pergi sana ziarah kawan-kawan lama. Tiba-tiba lama orang datang pegang kaki saya, minta ampun dosa. Saya kata, saya ampun dosa di dalam gereja. Jika ini ahli keluarga kami dulu-dulu pernah dosa besar, tidak sempat jumpa padri sudah meninggal. Bolehkah Tuan padri ampun dosa saya? Hingga orang mati pun dia suruh saya ampun dosa. Bukan saya tidak mau. Kalau tidak buat nanti dia komplain. Saya buat saja. Tiba-tiba saya tengok tanda terima kasih beratus-ratus yang beri. Baru saya angkat tangan sikit saja. Lumayan. Tapi saya tidak masuk poket. Saya masih ingat saya sudah sumpah seumur hidup tidak menerima gaji beri kepada orang lain. Tapi inilah kerja saya hingga saya dihantar balik ke Malaysia pada tahun 1977 Desember. Apabila datang ke Malaysia, baru saya beritahu Padri di Ipoh Perak, saya ini mau tukar agama. Dulu pernah masuk hospital, mental, belum baik lagi. Saya sudah baik. Tanjung Rambutan tidak jauh, tapi saya tahu you tidak berani angkat sana. Dan beritahu, Sultan Perak orang Islam, Menteri Besar Perak orang Islam. Jadi tahun 77, sekarang pun masih Islam. So, bila saya berani, dia kata, ini you sumpah semua hidup tidak mau kawin, tidak mau terima gaji depan 6,000 orang. Sekarang suruh saya keluarkan itu. Saya tidak ada kuasa. Bagus hantar surat ke Vatikan. Hantar surat ke Vatikan, tunggu 2 bulan. Pada 8 Februari tahun 78, dengan resminya saya dikeluarkan dari gereja Kristen. Baru saya kata, Alhamdulillah. Sebelum itu takut esok lusa mati macam mana, belum masuk Islam. So, apabila sudah dikeluarkan, saya cari kawan-kawan. Saya fikir ada kawan boleh bantu saya masuk Islam. Bukan senang. Semua orang buat macam tidak tahu. Saya pergi ke Sentul, cuma tidak ada tempat tinggal. Pergi ke rumah abang buat masjid. Dia kata, jangan buat hal macam ini. Kalau bapak mertua, ibu mertua tahu, saya bawa you ke rumah. Bukan saja you ditendang juga, saya sama-sama akan ditendang juga, sedangkan saya baru 1 minggu kali. Tidak ada tempat tinggal. So saya kata saya akan senyap, tidak akan tinggal. So setiap hari Jumat saya pergi cari masjid. Saya baru balik dari Jerman. Rasa saya tidak dapat betul. Saya tanya budak-budak yang pakai school uniform, umur lebih kurang 15 tahun, 14-15 tahun. Kawan, I want to become Muslim. Ini zaman tahun 78. Budak-budak Melayu mungkin dia tidak tahu cara dakwah. Dia kata, ini agama Islam untuk orang-orang Melayu saja. Ini kata masjid satu. Lagi 1 minggu saya tutup dengan masjid negara. Pun tanya budak-budak Melayu, sebab saya tidak tahu ada masjid di dia. Dulu saya tidak kenal di dia. Baru balik dari Jerman. So, pergi ke masjid negara, tunggu dijual. Bila tengok budak-budak Melayu, tanya lagi, kawan, macam mana nak masuk Islam? Jangan main-main tu. Ini agama Islam untuk orang Melayu saja. Ini dulu. So, inilah. Saya tunggu sama tunggu sudah 2 bulan. Tiba-tiba terima telegram dari Australia. Ada orang jemput saya untuk ikuti kursus yang tidak sesuai untuk seorang bekas padri. Saya disuruh ikut kursus family planning di Melbourne University. 6 bulan free, makan free, minum free, tiket free. Ambil peluang pergi ke Australia. Belum ada peluang masuk Islam, sudah pergi ke Australia. Di sana saya tanya kawan-kawan tentang orang-orang bekas padri Kristian masuk Islam. Alhamdulillah dapat 2 nama. Satu seorang dari Batu Kaya, nama dia James Scholler. Nama Islam dia Jacob Scholler. Lagi satu Johannes Lehman, nama Islam Dr. Yahya Lehman di Kuching, Sarawak. Mereka hubungi saya dan apabila saya balik dari kursus
khusus 6 bulan saya dapat jumpa dengan mereka dan mereka bawa saya jumpa dengan Ayahanda Datuk Fatimi Abdul Rahman Yaakob. Pada masa itu Ketua Menteri Sarawak. Beliau lah yang beritahu saya kalau mau masuk Islam harus ikut saya pergi ke Sarawak. Saya pergi ke Sarawak dan memeluk agama Islam dengan resminya pada 4 September tahun 2008. Ini cerita sedikit banyak. Saya sudah dapat warning, tapi saya diberitahu ada peluang lain kali datang ke sini. So, kalau ada peluang, saya akan cerita lagi cara metodologi yang dipakai oleh orang-orang padri-padri Kristen sekarang untuk tarik anak-anak Islam ke agama mereka. Ini mesti kita tahu supaya anak-anak sebelum pergi ke luar negeri ataupun ke Kuala Lumpur, ke Johor, ke mana-mana tempat, kita beritahu ini mereka pakai jalan-jalan, jangan kita kena terperangkap. Beritahu mereka Tuhan hanya satu, dan kalau sudah murtad jangan harap ibu bapa boleh beri duit kepada imam-imam supaya sembahyang ataupun baca tahlil tak dapat. Kalau sudah murtad habis cerita. Tolong beritahu, sebab saya punya list besar. Makin hari makin panjang list. Dari Melaka mufti panggil, Negeri Sembilan mufti panggil, banyak ini termasuk Kedah mufti panggil, Sabah mufti panggil. Suruh saya tarik mereka balik. Bukan saya tidak mau. Kadang-kadang susah tuan-tuan. Mereka ini dapat duit begitu banyak. Saya ini boleh cakap saja. Baitul Mal tidak memberi saya duit macam itu supaya saya beli. Bawa mereka pakai duit tidak datang. So, kalau boleh tuan-tuan, macam hari ini saya nampak tuan-tuan tidak saja datang dengan isteri masing-masing, bawa anak-anak. Kalau boleh, biasakan anak-anak dari kecil-kecil lagi. Kalau tidak boleh untuk subuh, maghrib isya bawa supaya dia sudah biasakan. Sebab orang Kristian juga agama lain, mereka tarik anak-anak kita melalui hari Jumaat. Jangan pergi semayang, dia tidak kata jangan pergi semayang. Dan jemput ke gereja, ada makan hall untuk Jesus. Bukan Good Friday saja, setiap hari Jumaat. Jam pukul berapa? Tengoklah. Kalau masa pada tempat itu azan untuk Zuhur, untuk semayang Jumaat, sekian-sekian waktu itulah dia buat makanan spesial vegetarian. Sebab dia tahu anak-anak walaupun jarang semayang, tetap makan dia jaga. Dan tidak mau makan makanan yang tidak halal. So, gereja sediakan makanan-makanan yang halal untuk anak-anak kita. Tapi waktu orang seluar azan, disuruh datang. Semayang sekejap saja dalam gereja. You anak-anak Melayu, anak-anak Islam tak payah masuk. Tunggu di luar kami semayang untuk Jesus. Lepas itu tidak keluar makan makanan lazat. Lepas itu mana ada pergi semayang. Sudah lambat. Ini satu daripada banyak metodologi yang mereka buat. Tuan-tuan, jaga anak-anak kita, cucu-cucu kita. Sebab saya nampak list saya makin hari makin panjang. Bukan senang. Saya dengan 3-4 kawan pusing. Setiap bulan ada pusing. Seluruh Malaysia. Kelantan saja belum dijemput. Mungkin Kelantan, alhamdulillah, anak-anak di sana tidak suka agama. Terengganu pun sudah dijemput. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.